Selamünaleyküm. Bugün size çamur küfünü göstermek istiyorum. Çok faydalı bir canlı. Ölü ağaç veya yaprakların üzerinde görülen bir canlı türü bu. Organik maddeye dönüştürüyor. Kısacası çürütmeye yardımcı oluyor bayağı bir. Zaten görmüş olduğunuz gibi de ağacın ölü kısmında. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.